Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso nôl ar ôl wythnos gyffroes arall, unwaith eto yn hanes tîm peldroed Wrecsam. Buddigoliaeth 2 gôl i 1 yn erbyn Crawley, dydd Sadwrn, mewn gêm oedd yn eitha anodd, ond ar ôl y siom a'r holl hype o'r gêm Birmingham, dwi'n meddwl, a cael llai o amser i baratoi, yn ganlyniad da. Ond be ddech chi'n meddwl am y perfformiad? Ifor, beth y deimlad ydy ar ôl y gêm? Oedd o'n ddipyn anoddach na ni'n ddisgwyl, lle oedden ni wedi curo nhw ddwywaith tymor dwytha, wedyn oedden ni'n disgwyl fod yn hawdd. Doedd o ddim, maen nhw'n dim mwy corfforol na llynedd. A dwi'n meddwl, oedden nhw'n gwybod sut i chwarae ni, oedden nhw fel wedi rhoi dyn ychwanegol yn ganol y cae. Hanner cynta, oedd O'Connell a Dobson yn cweit yn gallu dygymod efo hynny. Oedden ni lwcus i fynd fod ar y blaen. Dwi'n meddwl fydden nhw'n teimlo bod nhw'n heddi pwynt o le os nad y tri. Ond dyna ni. Mae yna rhyw hyder yn y tîm, mae yna rhyw ddefal barhad yna, does. Dyn nhw ddim yn colli adre. A mae jyst yn gallu codi gêm. Mae yna cwpl o bethau siomedig. Rydw i sôn am Mullin. Rydw i sôn am sut da ni yn ildio yn ganol y cae bach gormod weithiau. So mae yna lot i weithio yno fo. Ond ar y cyfan rydw i'n cwyno, da ni dal ar dop y gyngred. Yna, da ni ar y brig, ond, wel, rheolwr Crawley bendant yn teimlo fod nhw'n heiddi ennill y gêm, a anodd dadlen erbyn hynny falle. Oedd ti'n hapus efo'r perfformiad Arwel? Yn sicr yn hapus efo'r canlyniad. Rhaid fi gyfadda nes i'n gwylio'r gêm yn fyw. O'n i wedi bod ar y recu mission yn Llundain i Phil Parkinson. O'n i nes i fynd i wylio Charlton yn erbyn Blackpool dydd Sadwrn, credwch na beidio. Ond ia, yn sicr yn hapus efo'r canlyniad. Dwi wedi gwylio chydig o'r eich pwyntiau ac oedd Ifor yn iawn. Maen nhw wedi colli cwpl o gyfleoedd hawdd bron, open goals, cwpl yn nhw, Crawley. Felly, ia, lwcus o gael y 3 pwynt, really. A cwpl o bwyntiau'r gêm, dwi'n meddwl, da ni dal yn ffindio ffordd o ennill, pan da ni'n chwarae dda. A'r gollwng Jack Marriott am Paul Mullin, dwi'n meddwl, o llynedd, mae'n amlwg, mae'n cymryd rhyw 6-7 gêm i Paul Mullin gael yn ôl yn ffit ar ei orau. Dio ddim ar ei orau ar hyn o bryd. Mae'n weld yn eitha rhwystredig. A wedyn mae bach o catch-22 i Phil Parkinson, dwi'n meddwl. Gwni sgwrsio am Orient nes ymlaen, ond be di'r peth iawn i wneud yn cadw Jack Marriott i fewn, sydd yn chwarae dda ac yn sgorio, ac da ni siŵr fod yn chwarae well efo fo, neu rhoi mwy amser i Paul Mullin ar y cae i fod gyrraedd ffitrwydd, a da ni'n gwybod pa mae'n effeithiol di o ar ei orau, felly mae yna benderfyniadau i wneud erbyn dydd Sadwrn ni fel, ond na, sicr yn ganlyniad gwych a werth enwi Max Cleworth, dwi'n meddwl. Nid yn unig y gol, yr assist, a just yn gwrando ar cwpl o bethau heddiw, a just ffigwr oedd 5 million yn hofran o'n y lle, ydy o'n mynd i fynd ym mis Ionawr, wrach gwni gwrs am hynny nes ymlaen, achos mae hwnna'n rhywbeth arall i feddwl amdano fo hefyd. Ydy mae, i fod yn deg, mae Max Cleworth wedi dod, wel, yn y 6 mis diwetha, dwi'n weld, yn mis Ionawr llynedd, oedd o ddim yn chwarae dda, a oedd y cam i fyny mewn lefel yn edrych yn un mawr iddo fo, ond erbyn hyn mae'n edrych yn fel yn amddiffynwr gorau ni yn yr adran gyntaf, dydy, a ar ben hynny, ei gol gyntaf fo mewn gêm gyngrair oedd i cartre yn erbyn Colchester, diwedd tymor diwetha, a rwan mae o'n un o'n prif sgorwyr ni tymor yma, felly mae wedi cael dechrau tymor arbennig. Ydy, mae ennill a peidio chwarae dda yn rhywbeth pwysig i unrhyw dîm sydd eisiau gwneud yn dda yn y gyngrair, a mae'n rhywbeth da ni bendant wedi llwyddo wneud o dan Phil Parkinson. Ond mae o yn codi cwestiynau fel ddedodd Ifor
Dwi'n meddwl mae tîmau sydd yn unau'n tynnu'r rhif 10 nhw yn ôl i eistedd ar Dobson neu Cannon neu pwy bynnag oedd gennym ni chwarae yn y safle rhif 6 na llynedd yn rhoi problemau i ni achos da ni'n dibynnol iawn ar y pivot yna yn y canol hefo dim ond un. Felly fydd o'n ddiddorol gweld be fydd tîmau yn gwneud yn erbyn ni, ond da ni dal i ffeindio ffordd ar y funud. Ar ôl y sôn am Mullin, nes di sôn am Mullin hefyd, Ifor. Wyt ti'n teimlo fod o di heiddi le yn y tîm? Neu di chwarae ddigon da i gadw i le? Na, mae fel ar yn dweud mewn catch-22. Be o'n i'n deud, mae di sadwn, oedd yn lot gwell bydd os Marriott a Fletcher ymlaen. Dwi'n meddwl oedd Palmer yn chwarae cystal oedd hynny herwydd bod Mullin ddim ar ei gêm. Dwi'n meddwl bod Palmer wedi cael dechrau da i'r tymor, ond falle ddim cystal yn y 2 gêm diwetha. Swn i'n rhoi Marriott fel dewis cynta, a wedyn un o'r 3 arall i chwarae efo fo. Dwi'n gwybod, ydy o werth arbrofi Marriott a Mullin? Ydy hynny'n mynd i weithio? Dydy Parkinson ddim yn tueddu i arbrofi. Felly, dwi'n meddwl eithaf nôl at Marriott, dweud y gwir, fod yw'r dewis cyntaf. Da ni lot mwy o fygythiad efo. Oedd o'n anlwcus beidio gael gol. A mae o yn debyg i Mullin mewn ffordd ydy amddiffynwyr ddim yn gallu ymlacio pe mae'r y cae. A mae'n gyflymach na Mullin, a mae gynnu fo hyder. Dyna beth sy'r goll gyn Mullin ar y funud. So, dwi'n ffafrio Marriott ar y funud. Ydy, mae o'n, wel, o werth deud fod Marriott oedd o'n un o sgorwyr uchaf gyngrair yn anodd iawn i ryw fel a golli le, yn dydy. Erbyn hyn mae Gregory o Mansfield yn rhywun un sydd wedi sgorio mwy na fo ar ôl dysadwn. Ond falle, os ti'n mynd i chwarae Mullin a Marriott efo'i gilydd, mae mewn gêm oddi catra ydy'r amser i wneud. Felly fydd o ddiddorol gweld be fydd yn digwydd wrth i ni symud ymlaen, a gawn ni gyfle i siarad am y gêm yna mewn munud. Oedd yna gêm wedyn ar ddydd Sul i'r merched. Arwel wedi mynd trwy'r gwynt ar glaw. Be oedda ti'n teimlo o'r gêm, Arwel? Ia, ni'n poeni yn y bore, fysa i wedi canslo dweud y gwir, cos oedd y tywydd mor ddialedig, ond nes i fynd o Welys a Ambrel, a nes i'n gorau nhw, beth bynnag. Ond dwi'n meddwl, surprise mwyaf bod Llansawel yn dim mor dda. Ond nhw'n edrych pob tamed y tîm sydd wedi colli llynedd na'r flwyddyn cynt, os dwi'n cofyn iawn. A'r tîm alle oedd yn teimlo dylen nhw wedi mynd drwad blwyddyn dwytha, oedd nhw well tîm yn yr play-off na, dwi'n meddwl, anlwcus i beth wedi mynd drwad. Mae gen nhw wal o centre half, Lowry, Riding, dwi'n meddwl dy henw hi. A cyn y chwaraewr Caerdydd fyny ffrynt, yn bwerus ac yn sgorio gol. Felly mae Wrecsam yn colli Doran ag Allen yn y cefn, sam dwywaith amdani. Maen nhw'n colli'r cadernid ne a'r arweinyddiaeth ne yn y cefn, sydd ddim yn galluogi iddyn nhw ymlacio rili pan mae'n dod at nhw gyda'r bel, so gyda nhw sioc bach o hanner cyntaf, dweud y gwir. A mae Llansawel yn mynd i fod yn un o'r pedwar ucha, heb amheuaeth. Maen nhw'n dîm cry, mae gen nhw chwaraewyr hyderus ifanc. Ges i sioc o pan mor dda nhw. Felly maen nhw'n mynd i roi her i Caerdydd a Abertawe. Ni ddim yn synnu fysa nhw'n cael canlyniad yn erbyn nhw. So, ia, i'r rei sydd falle ddim wedi gwylio'r gêm ac yn gweld bach o sioc bod nhw wedi colli o 2-0 a bod nhw wedi colli o 2-0 i Gaerdydd. Dyma rei o'r heriau anodd, dwi'n meddwl. Gêm yna oedd i cartre yn Llansawel yn un anodd. Rosie Hughes jyst yn edrych yn ffigwr unig iawn, really. Dim wedi cael lot o cyfleon. Nhw'n cwbl o hanner cyfleon, sharp, yn methu cwbl o beniadeg yn y blaen, ond maen nhw wedi cael dechrau anodd. 2 gêm anodd sydd wedi rhoi her iddyn nhw, frusredig iawn, yn dod adre, dwi'n siŵr. Ond mae yna gêm ar y cae ras yn erbyn Abertawe ydy Sul, felly bydd honno ma'n hawdd. Maen nhw jyst i cael dechrau anodd, dwi'n meddwl. Dechrau heriol. Ia, yr broblem ar hyn o'r bryd bod yna chwaraewyr pwysig iawn allan efo anafiadau. Dyna di'r her iddyn nhw.
Ydy, mae'r gêm, gêm nesaf yn un heriol, yn dydy, ac oedden ni'n sôn am obeithio wneud yn well na bod yn y trych, ond hyd yn oed ar ôl 2 gêm, mae aros yn y 4 ucha yna yn edrych fel fydden ni wedi cael tymor eitha da, i fod yn onest. Be ddeth ti'n teimlo am y chwaraewyr oedden ni dod i fewn dros yr ha, oedden ni wedi dod â digon o gryfder? Na, dwi'n teimlo bod ni wedi symud ymlaen. Dwi'n meddwl, mae Caerdydd Abertawe, ffilterodd yn blaen â ni, a rwan mae TNS yn edrych fel bod nhw wedi cryfhau, mae Llansawel yn edrych yn grin dod i fyny, a dwi'n ofni deud y gwir. Di'r golgeidwad newydd ddim yn edrych yn special, o be welais i'n gêm Caerdydd na. Dwi'n gweld fydd hi'n anodd. Dwi'n poeni bron bod ni'n mynd i lawr. Blwyddyn y dim. Ddrwg yna i ddeud hynny. Mae o'n teimlo yn amlwg, fel Arwel yn dweud, mae 2 gêm gyntaf yna yn gemau anodd, ond fel mae tîm y dynion wedi dangos, a tîm y merched tan y pwynt yma, mae momentum yn beth pwysig iawn mewn chwaraeon, yn dydy, a mae'r momentum wedi bod hefo Wrecsam am y 2-3 blynedd diwetha, ynddo. Mae y gemau yma ar ben y colli y gemau yn yr Unol Daleithiau yn drwm, yn teimlo bod ni wedi colli'r momentum yna, a bydd yn ddiddorol gweld os na nhw drio dod â mwy o chwaraewyr i fewn pan mae gen nhw'r cyfle, achos os ydyn nhw o ddifri am bod yn gystadleuol yn y gyngred yma, fel mae Rob a Ryan wedi deud, mae rhywun yn teimlo fod angen gwell chwaraewyr arnyn nhw, neu mwy o chwaraewyr yn bendant, achos mae'r garfan yn edrych chydig yn wan ar y funud. Be ti'n teimlo am hynny, Arwel? Ia, dwi'n meddwl un o'r pethau falle sy'n erbyn, mae Caerdydd wedi rhyddhau lot o'i chwaraewyr da llynedd, a maen nhw wedi mynd i tîmau fel Llansawel, Abertawe, maen nhw wedi arwyddo chwaraewyr da. Da ni, wrth ddim yn y safle yna, yn gallu denu chwaraewyr o'r de, falle. Dwi'n gwybod bod yna bwll ehangach o chwaraewyr cry'n dod o'r de. Dwi'n yn gwybod lle dyn ni'n gallu lle dydyn ni'n gallu denu chwaraewyr o bosib, pa gyngeiriau, ond dwi'n cytuno fe i fod, dydy'r buddsoddiad ddim i weld bod wedi bod yna o ran arwyddo chwaraewyr sy'n mynd i gael ni gystadlu efo Abertawe a Caerdydd, dwi wedi deud cyn y tymor, really. A ie, ma' nhw'n edrych fel tîm di-hyder ar hyn o bryd. Yn sicr, mae yna chwaraewyr arbennig yna. Nath Lily Jones dropio i centre-half erbyn diwedd y gêm, a gathon nhw gyfnod bach da o ryw 20 munud, 5 munud yr 20 ar ddiwedd y gêm, efo Lily Jones yn rhywbeth reoli pethau yn well o'r cefn. Ond, ia, dyn nhw'n ddisgwyl y gol, nach dyn, y tymor yma. Felly, mi fyddwn nhw'n ddi-hyder yn mynd mewn i gêm Abertawe o bosib, a her arall iddyn nhw ar y cae ras, ond maen nhw'n chwarae ar y cae ras, sydd yn gret, a dwi'n meddwl fyse buddigoliaeth rhywle yn rhoi momentum iddyn nhw. Maen nhw angen dod i fewn yn ôl i'r tymor yma, dwi'n meddwl. Achos, ie, fel ti'n dweud, dyn nhw'n di ennill gêm ers spel. Bysa pwynt yn erbyn Abertawe yn ganlyniad da iawn, dwi'n meddwl, jyst i newid y momentum yna bysa, dwi'n meddwl, felly gobeithio croesi bysedd. Ti'n sôn fod Rosie Hughes yn edrych yn unig ar brydiau, wrth gwrs, oedd na ffyrst i bod am cwbl o'r sylwadau oedd wedi wneud yn yr Unol Daleithiau. Oedd na ddim, ti'n mynd i clywed dim byd am hynny wedyn ar y dysil neu rhywbeth felly. Na, dim byd. Na, dwi'n meddwl bod yna dŵr dan bont ddwan. Dwi'n meddwl mae'r agwedd yn iawn gan y merched. Maen nhw'n dod fyny yn erbyn tîmau trefnus. Werth gwylio allan am Llansawel tymor yma, ond nhw'n drefnus, ond nhw'n gry. Mae centre half man. Oedd hi fel waw, oedd nhw ddim colli dim un peniad. Oedd hwnna'n beth amlwg, oedd nhw'n ennill bob dim yn yr awyr Llansawel. Mae hwnna'n un ardal bedrith Wrecsam weithio yn efo, canol cae, second balls, centre halves yn a nhw ddim ennill dim byd yn yr awyr. Wedyn, wel, bydd hi gêm ddiddorol ar cae ras yn erbyn Abertawe, ond yn gêm anodd. Mae'r
dynion yn teithio i Leyton Orient, i Lundain. Gêm, efo dipyn o hanes, dwi'n cofio gêm ail chwarae yn Leyton Orient yn y sawl blwyddyn yn ôl. Gêm Leyton Orient wedi curo Stockport 4-1 dydd Sadwrn, ond wedi colli i Amwythig cyn hynny. Felly, tîm wedi dangos canlyniadau cymysg, fyswn i'n dweud. Be wyt ti'n teimlo am yn cyflenni dydd Sadwrn felly, Ifor? Bach yn llai hyderus na go ni, lle o'n i'n meddwl sa hwn yn gêm hawdd, ond maen nhw wedi codi i gêm chydig yn dod canlyniad da. Maen nhw'n gyfartal efo Peterborough heno, un o'r gemau gath i gohirio. Maen nhw'n dîm profiadol, maen nhw'n sefydlog yn yr adran yma. Fydd hi ddim yn hawdd, a maen nhw'n rhywun o hanes i'r gêm, ond mae'n anodd gwybod pwy di pwy. Ydy Birmingham just gymaint yn ei well na pawb arall, a da ni'n chydig bach ar ei holo nhw. Mae dal yn gynnar yn y tymor, ond gymaint i bwynt yn da, dwi'n meddwl, ond pwy yw'r trip i Lundain, sa'n byd gwell nag ys. I'r cefnogwyr, dwi'n dweud. Na, dwi'n edrych ymlaen i fynd, mae'n rhaid fi ddeud, achos mae chwarae tîmau fel Leyton Orient ar ôl bod i Bromley a Boreham Wood a llefydd fel ei, wel gemau Llundain, mae'n meddwl am fynd i Orient, mynd i Charlton mewn cwbl o wythnosau. Bendant yn dod â dŵr i'r danedd fel petai yn dydi, mae'n rhywbeth i edrych ymlaen at y fo. Wyt ti'n edrych ymlaen y perfformiad da, Arwel? Ynddo, fel fi fod yn deud, mae Orient yn chwarae ar hyn o bryd nos Fawrth, so fydd gen nhw ddau ddiwrnod yn llai i'r cyfro. Tyd o profiad Wrecsam yn yr gyngrair genedlaethol, oedd o yn y gwahaniaeth, dwi'n meddwl ar y cyfan, bod nhw'n cael wythnos orffwys cyn gêm, felly dwi'n gobeithio wneud hynny weithio'n plaid ni, nes i ddeud am Birmingham bod nhw'n wedi chwarae bythefnos, so oedd nhw'n edrych yn ffain. So dwi'n gobeithio wneud hynny weithio o'n plaid ni, ond yn sicr sy'n ti'n mynd y pwynt yn de. Dyna beth dwi wedi sylwi am yr tîm efo Orient, maen nhw'n anghyson edrych nhw rhoi cweir i Stockport sydd yn gyson iawn, a wedyn colli wrthos wedyn, felly os ni'n fwy na hapus efo pwynt. A fel i fawr, sy'n dechrau Jack Marriott, achos sy'n ni'n dechrau Myllyn, sy'n ni'n meddwl sut gêm mae yn mynd i gael. Dwi'n meddwl, sy'n ni yn reol Wrecsam, sy'n ni'n dechrau Marriott, a sy'n ni'n rhoi hanner awr i Myllyn, a dechrau dod efo nôl i ffitrwydd felly. A wedyn, mae werth deud wrth gwrs, falle fod ni oedd canlyniad dydd Sadwrn yn un arbennig o dda, achos o Cymru, Wrecsam wedi chwarae ar y nos lun, doedd yna wedi cael llai o amser i baratoi, a dwi'n meddwl oedd hi gêm mor fawr oedd gallu codi hunain i'r gêm Crawley yn dipyn o gamp, dwi'n meddwl, achos oedd Crawley dyn da ni wedi chwarae dros y blynyddoedd, dydy, tra oedd Birmingham yn gêm mor fawr. Bydd o'n braf falle bod Leyton Orient wedi cael chydig bach o llai amser i baratoi, hynny yn codi'r hyder. Mae'n sôn fod James McLean falle efo chydig bach o anaf. Wyt ti'n meddwl fysa fo'n cadw i le, nes ti'n dod ar un fel Refn i mewn i roed chydig o orffwys gan gofio fo gennym ni gêm wedyn ar y nos Fawrth yn Stevenage hefyd. Be ti'n fel efo'r? Mi oedd yn edrych yn ar y 10 dydd Sadwrn. Dwi'n meddwl oedden nhw'n cael lot o hwyl dod lawr y chwith. Mae fo a O'Connor efo'i gilydd yn edrych yn ar y 10. So ddim yn ddrwg o beth dod y Refn i fewn. Ond mae McLean yn gapten, felly dwi'n cyfeirio mae'n mynd i chwarae bob gêm, os ti'n ffit. Dwi hefyd yn meddwl falle ydy'n amser dod â Scar i fewn. Ydy bod ar y fain cry hir, oedd O'Connell yn edrych rhyw ddryswch gyda fo a Dobson hanner cyntaf. Dwi'n gwybod, mae yna benderfyniadau i gwneud. A falle bod eisiau gwneud newidiadau cyn i'r chwaraewr yma ddechrau blino. Fel ti'n dweud, 2 gêm mewn tridiau lot o deithio. Dwi'n meddwl bod yn amser wneud ambell i newid, yn sicr, ond swn i yn dod â Marriott yn ôl hefyd. Ydy, mae o'n teimlo... Oedd y 6 gêm gyntaf yna yn amlwg yn doedd yn enwedig 2 gêm oedd i cartre
yn Bolton, yn Peterborough, yn Birmingham, yn sefyll allan. Rwan mae gennym ni rediad o gemau fatha efo Orion, Stephen, mae nhw'n gemau lle dylen ni edrych i godi pwyntiau, ond dwi'n meddwl maen nhw hefyd yn gemau, nathon ni, ddech chi ddweud fod Orient yn dîm sy'n gallu ennill neu colli gêm, ond da ni bendant mewn sefyllfa lle fedra ni ennill neu golli'r gemau yma hefyd yn dod nhw wedi godi cartre lle dydyn ni ddim wedi bod mor gry a hynny hyd yn oed yn y 2 blynedd diwetha naddo. Felly bydd o'n ddiddorol gweld yn draddodiadol, mae Parkinson wedi newid y tîm chydig yn y misoedd cyntaf, do, mwyn cadw bobl yn ffres, a ddim wedi gwneud hynny gymaint o hynny eto. Felly mi fydd yn ddiddorol be fydd o'n neud. Bydd o tro cyntaf ni'n cael gêm yn nos Sadwrn a nos Fawrth, bydd o'n defnyddio mwy ar ei garfan, a fel da chi'n deud, mae bobl fel Scar a Rathbone a Refn, wrth gwrs, y chwaraewyr o safon uchel sydd ddim o reidrwydd yn mynd i wanhau'r tîm. Felly, a bosibilrwydd o gryfhau'r tîm. Felly mae yna gyfle i wneud newid y safleoedd yna, does. Felly fydd o ddiddorol gweld beth wneith o dros y 2 gêm, dwi'n meddwl. Ond fel da chi'n dweud, dwi'n meddwl mae di Park i ddim yn licio eilyddio yn rhy gynnar, ond falle mae'n rhoi awr i chwaraewr a hanner awr, a falle newid drosodd am yr ail gêm di'r ffordd i fynd. Wyt ti fel o hynny efo'r? Ie. Ond jyst wedi godi pwynt, mae ddiddorol bod rhywun yn wedi sôn am ffal, sydd mae wedi dod allan wrth yma bod wedi costio bron i 600,000. James McLean wedi gadael ni allan o'r cwd, lle. A da ni'n sôn amdano fo, wedyn, mae o ddod i mewn i'r picture hefyd, dydy. So, gan ni weld pwy fydda'n reolwr. Ie, wel, dwi'n siŵr fydd Parky na Ffal yn diolch i McLean am ddeud hynny, achos mae o'n codi'r pwysau rhywfaint. Ond mae werth cofio, nath ysgorio 3 gol ar 10 llynedd yn dod. Nath ysgorio mwy o gols na Ollie Palmer. A Stephen Fletcher, bod Stephen Fletcher wedi cael, falle bod wedi sgorio llai y funud nag oedd Fletcher wedi gwneud. Felly mae o'n opsiwn. Yn anffodus, dwi'n meddwl oedd y gêm gyntaf yn y tlws yn un da iddo fo, achos o gennym ni wingbacks yn chwarae garol cae, doedd, so mae'n anodd barnu. Felly gobeithio, mae gennym ni gêm yn erbyn Wolves yn does yr wythnos wedyn, tîm dan ni'n y rhegau Wolves fydd o. Falle fydd o efo George Evans yn ôl a Rathbone yn ffit, falle fydd gennym ni a Cannon yn ôl rwan. Falle fydd gennym ni dîm callach yn chwarae a gwell cyfle, ond mae o'n teimlo braidd yn fian, achos da ni ar frig y gyngrair, felly dwi'n sefyllfa i ollwng Palmer, a mae Fletcher yn effeithiol iawn yn dod o dde ar y banc, yn dydy. Ond ydy, fydd o ddiddorol gweld, achos dyn nhw ddim wedi gwario hynna o bres, sef mae o'n record i'r clwb i bob pwrpas os di wedi bod yn 590. Dwi'n jyst yn gweld, mae Palmer yn atgoffa fi fel o John Hartson i Gymru, bydd gen Cymru 2 gêm yn wsos, o John Hartson byth yn chwarae 2 waith, a dwi'n meddwl falle bod Palmer wedi cyrraedd yr adeg yna o'i yrfa fo, lle diolch yn gallu chwarae dy llun a dim Mawrth. Yndi, a di Fletcher methu dechrau gêm chwaith na di, felly falle swn i ddim yn syni fydd o yn gêm gyntaf i Ffal yn Stevenage, falle, ar y nos Fawrth yn de. Felly mae'n gyfnod diddorol yn dod. Mae'n teimlo fod dechrau'r tymor newydd ddod i ben, a rwan da ni ar dechrau'r slog yna. Mae'r da ni wedi cael dechrau arbennig o dda, do, ond i raddau, mae jyst yn holl momentum bob dim wedi'n cario ni. Rwan mae'r slog na'n dechrau, a gan i weld sut mae'r tîmau, da ni wedi chwarae dda yn erbyn Peterborough Bolton ddim cweith wedi cael gystal gêm o Birmingham. Tîmau sydd wedi bod yn hapus i gadw'r meddiant a roed ni dan bwysau. Da ni bron iawn yn licio chwarae yn erbyn hynny. Bydd o'n ddiddorol gweld beth da ni'n neud yn erbyn tîmau sydd falle mynd i fod yn fwy corfforol efo ni ac yn gofyn cwestiynau gwahanol. Felly, 2 gêm
diddorol. Felly, cwestiwn mawr. Be ydych chi'n disgwyl fel canlyniad? Arwel, be di dy obeithion di neu dy ofidion di efallai? Ie, wel, dwi di bod yn eitha gwael o ran darogan. Di bod yn darogan dros. Nes i darogan 2-1, dwi'n meddwl, dwi'n Crawley, a nes i ddefus y centre half yn sgorio, so ni'n bell o'r marc o fanna. A Orient, dwi'n mynd i fynd 0-0. Dwi eisiau fi ddweud Stevenage? Ia, pam lai. Dwi'n gweld ni'n curo Stevenage 1-0. Iawn. Dim toraeth y goliau y byd arwel ar y funud. Ifor, beth ti'n feddwl? Dwi'n meddwl bod gennym ni ddigon i guro'r ddwy, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i fod yn happy clapper. Deud dwy fuddugoliaeth mewn gemau agos. Iawn, wel mae hynny'n... Fysa ni'n hapus iawn efo hynny, ti'n feddwl? Fysa Parky'n hapus iawn hefyd. Dwi'n meddwl, da ni ddim y tîm gorau oddi cartre wedi bod, ond wedi chwarae'n eitha da oddi cartre yn lenni hyd yn hyn. Felly dwi'n meddwl falle ai rôl yn y canol a dweud sy'n hapus i gael 4 pwynt. Dwi'n teimlo falle mae Curo yn erbyn Leighton Orient fydden ni, gafon ni yna, sy'n diwrnod da, a falle gêm gyfartal yn erbyn Stevenage. Dwi'n yn gweld ni'n cael, sy'n ni'n lwcus iawn i gael 2 fuddugoliaeth, dwi'n meddwl. Ond dwi yn gweld ni'n sgorio, a falle, pwy a wyr yn Stevenage, falle fydd Mo Fal yn gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.